Hoi, we binne hjoed wer by in nije Chill React en we sitte mei K-pop. Ja. Le Sserafim Fearless. Le Ser Wij denken echt dat het uit Frankrijk komt. Le. Ja, ik weet net wat. Het is een moeilijke naam deze keer. Maar vast Ben je een zin? leuke video. MTV. Wow, dit is echt mega gelijk. Oh. Dit is een groep met alleen maar famkes. Meestal. Ja. Ik vind deze vibe wel lekker. Zwart-wit. Net zo vrolijk. Minder. Coole boter. Hij is nou wat stoerder of zo. Ik vind het wel echt cool dat ze gewoon, dit is gewoon zwart-wit. Heel simpel. Maar de doersjes. Perfect. Ja, ik snap net wat het is eigenlijk, maar wel leuk. Hij is leuk. Ik snap echt waar het festkoek giet en wat de video precies is, om eerlijk te zijn, maar... Oh. Oh, oké. Okay. Fietsie random. Coole auto. Terugkomend thema is bijzondere voertuigen. Dus hangende auto's. Of en doen ze de supermotor. famkes. Ja. De beat is wel weg. Ja. Dat stinks van yes. Ze zijn wel sassy. Yes. Ik denk dat dat een beetje de, De vibe is. Ja. Dat is hier net echt een verhaal of zo Nee. is het. Dit is gewoon... Het is gewoon van ik ben sassy en ik maak je daar een nummer hoor. Ja. Oh. Hé, hey, dat is van de web. De web. Yo, de web dat. Oeh, goede kroonluchter hing het erachter. Die vond ik wel. Oh, Oh. oh. Oh, oh, nou. Ik hier een grotere beat drop verwacht. Beetje Ja, matig. matige drop. Beetje matig. Dus ik heb wel echt ziek gelijk doen zien. Het is echt raar. Het is gewoon Precies. precies gelijk. Was Oh. scary. Nou, wat voest er van Hieke? Ik vond het een lekkere beat, lekker veske, leuke De sessie dansjes. famkes. Maar hier vierde net echt een verhaal of zo. Nee, ik vind hem wel wat minder Dat of zo. hoort ik net. Net Dat elke hoort ik net. video hoeft een verhaal. Het is gewoon, ik ben Famke en ik ben sassy en I'm fearless van Ja, ik dacht ze net nou in elk geval. hetzelfde. Ik zou zeggen jongens, vond je hem deze video echt leuk? Ik zou zeggen, jou hebt Tom kom heen. Abonneer op chill. Zet misschien even in de reacties bij op te reageren. En dan zien we je in de nieuwe video. Yes. En jongens, Doeg! Joe!